ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. ба муносибати 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру деҳоти Панҷакент корҳои ободониву созандагӣ бо вусъат идома дорад. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши нахустини барнома. дар давоми соҳибистиқлолии кишвар ҷумҳурии тоҷикистон бо талошу кӯшиш ва заҳматҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгириҳои пайвастаи мардуми сарбаланди кишвар дар ҳама гуна соҳаҳои муҳим ба дастовардҳои назаррас ноил гардида, кишвари азизи мо дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як давлати сулҳпарвару озодихоҳ ҷойгоҳи хосаеро касб намудааст. имрӯзҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди кишвар корҳои ободониву бунёдкорӣ бо маром идома дошта, аз ҷумла дар ҳудуди шаҳри Панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва дастгирии соҳибкорони меҳанпарвар сохтмони як қатор иншоот ба роҳ монда шудааст, ки барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум бевосита мусоидат намуда ба беҳдошти некӯаҳволӣ таъсири мусбӣ мерасонад. бояд қайд намуд, ки раванди ободкориҳо дар ҳудуди шаҳри Панҷакент таҳти назорати шахсии раиси вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент қарор дошта, барои бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. имрӯзҳо дар маркази шаҳри Панҷакент бунёди марказҳои савдо, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, корхонаҳои саноатӣ, варзишгоҳҳо, биноҳои баландошона ва ғайра идома дорад, ки бо ба истифода додани онҳо симои марказии шаҳри Панҷакент ба куллӣ тағйир ёфта ба худ ҳусни тозае зам менамояд. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент пайваста барои беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагӣ ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва муаррифии фарҳанги шаҳрдории мардуми шаҳри Панҷакент барномаҳои гуногунеро рӯи кор гирифта марҳила ба марҳила амалӣ менамояд. мардуми сарбаланди Панҷакенти бостонӣ дар радифи ҳамватанони дигар бо иқдомҳои неки худ дар роҳи шаҳрсозиву шаҳрзистӣ мақому ҷойгоҳи худро дошта, дар арсаи таърих бо бунёди марказҳои тамаддунофари башарӣ номи хешро бо ҳарфҳои заррин сабт карданд. аз ин ҷост, ки ҳар як фарде, ки дар ин шаҳри қадимаи Осиёи марказӣ зиндагиву кору фаъолият мекунад, бо шукргузорӣ аз осмони софу беғубори ватан ва амнияти комили кишвар зери парчами сулҳу ваҳдати миллӣ сарҷамъ шуда барои пешрафти ватани азизамон пайваста саҳми босазои худро гузошта истодаанд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент барои рушди бахши хусусӣ, махсусан соҳаи соҳибкорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, дар самти ободониву созандагӣ ҳамвора онҳоро дастгирӣ менамояд. бо иқдоми бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба соҳаи соҳибкорӣ хеле зиёд гардида, афзалияту имтиёзҳо барои боз ҳам рушд ёфтани соҳибкорӣ имкониятҳои самарабахшро фароҳам овард. дар заминаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳибкорон аз ҷумла соҳибкорони шаҳри бостонии Панҷакент дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ саҳми калон мегузоранд. воқеан соҳибкорони диёри бостониамон дар рушду ободонӣ ва пешрафти соҳаҳои муҳим нақши калон доранд ва мо умед мекунем, ки аз тарафи онҳо барои боз ҳам зебову хуррам намудани шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди иншооти гуногун аз ҷумла корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, тадбирҳои шоиста амалӣ хоҳад шуд. дар қисми сарҳадбонии 0203 шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндагони расмӣ аз шаҳри Душанбе маросими гусели марзбонони хизмати модар ватанро ба анҷом расонида баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. дар қисми сарҳадбонӣ кӯчунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон мустақар дар шаҳри Панҷакент ба муносибати ба рухсатӣ ҷавоб додани гурӯҳи марзбононе, ки хизмати модарватанро сарбаландона
به اجرا رسانیدن جمامتی باشکوه برگزار گردید که آن تحت سرود ملی جمهوری تاجیکستان آغاز یافت. معاون رئیس شهر پنجکین، عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده در آغاز این جمامت باشکوه به حاضرین اطلاع داد که واقعاً خدمت مادر وطن برای هر یک شهروند خاصه جوانان قرض مقدس شهروندی می باشد و در معرکه تیرماهی سال روان از طرف شهر باستانی پنجکین نقشه این معرکه با موفقیت و پیش از مهلت مورد اجرا قرار گرفت. مراد شکرزاده به حاضرین اطلاع داد که ما خیلی فرحمند هستیم که امروز یک گروه سربازان مرزبانان شجاع وطن را که خدمت مادر وطن را سربلندانه به اجرا رسانیدن به خانه هایشان گسیل میکنیم. در نزد اشتراکچیان این مراسم باشکوه نماینده قشونهای سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان گنرال مایور تورابک نظرزاده به سخن برآمد و تاکید کرد که واقعاً در پرتو دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح کشور محترم امامعلی رحمان سال تا سال امکانیت‌ها و شرایط‌ها برای خدمت عسکری در همه جزء تام‌های قوه‌های مسلح کشور از جمله در قشون‌های سرحدی باز هم بهتر و هدفناک می‌گردد. مفصوف همه جوانمردان سربازان شجاعی را که امروز خدمت مادر وطن را همچون مرزبان با سری بلند به اجرا رسانیدن با این روز فرخنده تبریک و مبارکباد نمود. در این جمامت باشکوه کارشناس مسائل سیاسی عبدالله رهنما با یک سخنرانی پرمحتوا اندیشه و ملاحظات خویش را بیان ساخت. او اظهار داشت که واقعاً تاجیکستان یک کشور خیلی زیبا، یک کشور صاحب استقلال و یک کشوری می باشد که امروز هر یک شهروند از رشد و شکوفایی و سیاستی سازنده پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان افتخار نماید. این وطن را ما باید حفظ نماییم و آباد و زیبا سازیم. در این جمامت باشکوه رئیس کمیسیون حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکین مستانه مرادزاده و دیگران به سخن برآمده پیرامون افتخار از تاجیکستانی عزیز خدمت مادر وطن سخن گفتند و همه سربازان مرزبانان را با این روز فرخنده تبریک و شادباش گفته به نفرانی که بار اول در معرکه تیرماهی به خدمت عسکری آغاز بخشیدن کامیابی ها تمنا کردند. در یک فضای تنتنوی به سابقه داران، والدان و سربازانی که خدمت عسکری را سربلندانه اجرا نمودند افتخارنامه ها و همزمان بلیط های حربی تقدیم گردید. جمامت با گذشت نظامی هیئت افسران و سربازان به انجام رسیده در خاتمه گروه جوانان سربازانی را که خدمت مادر وطن را در این قسم نظامی با یک سری بلند به اجرا رسانیدن زیر کفکوبی ها و یک افتخار به خانه هایشان گسیل کردند. ما امید میکنیم که ساکنان شهر و دیهات پنجکین خاصه پدر و مادران و جوانان حفظ مادر وطن را برای خود افتخار میدانند، زیرا امروز تاجیکستان با جوانمردان خویش همیشه افتخار می نماید. گزارش عباس همراساده و شهباز قربانوف. ба муносибати 30-мин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон шудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳи таблиғотӣ дар ҳайати муовини раиси шаҳри Панҷакен
عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده و پروکورور شهر پنجاکن مشاور عدلی درجه یکم اسکندر رحمتزاده در تشکیلات و مؤسسه ها و جماعت های دهات با مرام ادامه دارد. گزارش خبرنگاران ما از ملاقات با هیئت راهبری و صاحبکاران و تاجران بازارهای شهر پنجاکن تهیه شده است. متوجه باشید. در زمینه نقشه چاره‌بینی‌های پروکوراتوری شهر پنجاکن در همبستگی با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجاکن سلسله ملاقات و صحبت‌ها بخشیده به سومین سالگرد قبول کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان و اعلام گردیدن سال 2024 سال معرفت حقوقی ادامه دارد. در تالار مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 29 شهر پنجاکن ملاقات نوبتی گروه تبلیغاتی در هیئت معاون رئیس شهر پنجاکن عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده، پروکورور شهر پنجاکن مشاور عدلیه درجه یک اسکندر رحمتزاده با تاجران و هیئت صاحبکاران بازار مرکزی شهر پنجاکن برگزار گردید. در آغاز سخنرانی خویش معاون رئیس شهر پنجاکن مراد شکرزاده به حاضرین اطلاع داد که مقصد و مرام برگزاری چنین ملاقات و صحبت‌ها بلند برداشتن معرفتی حقوقی ساکنان شهر و دهات پنجاکن، شرح و ایضاح قانون‌ها و همزمان احترام گذاشتن به همه سندهای معیاری و حقوقی می باشد. او اصرار داشت که باید کارمندان بازار مرکزی شهر پنجاکن خاصه صاحبکاران و تاجران از همه قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان برخوردار باشند، این قانون‌ها را آموزند و در تطبیق آنها سهم ارزنده خویش را گذارند. پروکورور شهر پنجاکن مشاور عدلیه درجه یک اسکندر رحمتزاده ضمن سخنرانی خویش توجه حاضرین را پیش از همه به آموزش و مورد عمل قرار دادن قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان، درباره مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک، دیگر قانون‌هایی که ما باید آنها را بیاموزیم و مورد عمل قرار دهیم گزارشی مفصل داد. او از راهبریت بازار مرکزی صاحبکاران و تاجران دعوت به عمل آورد که آنها باید در آموزش قانون‌ها بلند برداشتن معرفت حقوقی خویش، احترام به قانون و آداب معاشرت توجه اولین درجه ظاهر نمایند، زیرا برای هر یک شهر در نوبت اول بازار آینه مجلا می باشد. در ادامه سخنرانی خویش پروکورور شهر پنجاکن اسکندر رحمتزاده باری دیگر تاکید نمود که بازارها آینه مجلای هر یک مملکت و شهر و ناحیه می باشند. بنابراین راهبریت بازاری مرکزی شهر پنجاکن تاجران و صاحبکاران را ضرور است که قانونها را آموزند، معرفت حقوقی و خدمت رسانی را بلند بردارند، آداب معاشرت خوب داشته باشند و به مردم باید احترام خاصه مناسبت نمایند. همینطور در این ملاقات وابسته به دیگر مسئله های مبرم روز از جمله شامل شوی جوانان به حزب و حرکت های افراطی و تروریستی، بیگانه پرستی راه ندادن به بعض ظهورات نامطلوب که امروز جامعه را به اضطراب گذاشته است اندیشه و ملاحظات جالب بیان گردید و تاکید شد که چنین ملاقات و صحبت ها منتظم ادامه داده خواهد شد. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 شهر پنجاکن نیز معاون رئیس شهر پنجاکن عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده و پروکورور شهر پنجاکن مشاور عدلیه درجه یک اسکندر رحمتزاده با راهبریت تاجران و صاحبکاران بازار گلستان شهر پنجاکن دایر گردید.
در آغاز این ملاقات معاون رئیس شهر پنجکین مراد شکرزاده اظهار داشت که مقصد و مرام چنین ملاقات و صحبت‌ها در سال 30 سالگرد قبول کنستیتوسی جمهوری تاجیکستان اعلام شدن سال 2024 سال معرفت حقوقی این پیش از همه با بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان خاصه صاحبکاران و تاجران بزرگ گلستان پیش بینی شده است. در این ملاقات پروکورور شهر پنجکین مشاور عدلیه درجه 1 اسکندر رحمتزاده ضمن سخنرانی خویش توجه حاضرین را پیش از همه به تامین ولایت قانون، آموزش قانون‌ها، سندهای معیاری حقوقی، خاصه قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان، درباره مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک و دیگر قانون‌ها را شرح و ایضاح داد. از کارمندان بازار دعوت به عمل آورد که آنها باید همچون نمونه دیگران که همه روزه با مردم روبرو می شوند قانون‌ها را بیاموزند، طلبات آنها را سری وقت اجرا کنند و هیچگاه به زیاده روی و دیگر عملهای بیگانه پرستی راه ندهند. در این ملاقات نیز وابسته به پیشگیری عملهای نامطلوب از جمله شامل شوی جوانان به حزب و حرکت‌های افراطی و تروریستی، بیگانه پرستی، دوست داشتن وطن، افتخار از تاجیکستانی عزیز، تطبیق دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان که از پیام نوبتیشان سرچشمه میگیرد و ضمن سفرهای کاری به شهر و ناحیه‌ها ولایت‌های کشور بیان داشتند مخصوص تاکید شد و اظهار امید کرده شد که تاجران و صاحبکاران بازار گلستان چون تمام مردم پنجکین باستان و جمهوری تاجیکستان در تطبیق چاره‌بینی‌های سال معرفت حقوقی با یک مسئولیت بلند سهم ارزنده خویش را می‌گذارند. گزارش عباس همراساده و شهباز قربانوف. ادامه برنامه اطلاعاتی پیام. در شهر دوشنبه دومین سینما جایزه ملی تاج سامان جنبش گردید. نویسنده شناخته مؤلف چندین فیلم‌های هنری و حجتی استاد عبدالرافع ربیع‌زاده همچون بهترین فیلمنامه‌نویس با جایزه کلک زرین سرفراز گردید. اینچنین ژورنالیست معروف تلویزیون تاجیکستان شوکت محمدیف برای تهیه فیلم مستند هفت کل صاحب جایزه گردید. با کمال احترام استاد عبدالرافع ربیع‌زاده، شوکت محمدیف و همه غالبان دومین سینما جایزه ملی تاج سامان را با کامیابی‌های ایجادیشان تبریک و مبارکباد می‌نماید. ملاقات نوبتی گروه تبلیغاتی در هیئت معاون رئیس شهر پنجکین عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده و پروکورور شهر پنجکین مشاور عدلیه درجه 1 اسکندر رحمتزاده با کارمندان ساحه فرهنگ دایر کردید. متوجه باشید به گزارش خبرنگاران ما. در کاخ فرهنگی شهر پنجکین با اشتراک پروکورور شهر پنجکین مشاور عدلیه درجه 1 اسکندر رحمتزاده معاون رئیس شهر پنجکین عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده ملاقات با اهل فرهنگ شهر و دیهات پنجکین برگزار گردید. در آغاز ملاقات معاون رئیس شهر پنجکین مراد شکرزاده ضمن سخنرانی افتتاحی خویش بار دیگر اظهار داشت که نقش کارمندان ساحه فرهنگ در بلند برداشتن معرفت فرهنگی اهل جامعه خیلی بزرگ است. او تاکید کرد که در سال اعلان گردیدن سال معرفت حقوقی با مناسبت 30 سالگرد قبول کنستیتوسی جمهوری تاجیکستان از طرف مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکین در همکاری دائمی با مقامات حفظ حقوق خاصه
прокуратураи шаҳри Панҷакен як силсила тадбирҳо амалӣ гардиданд ва чунин мулоқоту суҳбатҳо то охири соли равон идома меёбанд. прокурори шаҳри Панҷакен мушовири адлияи дараҷаи як Искандар Раҳматзода ба таваҷҷӯҳи аҳли фарҳанги шаҳру деҳоти Панҷакен иттилоъ дод, ки мақсаду мароми фарҳанг ин пеш аз ҳама баландбардоштани маърифати аҳли ҷомеа бо таҳияи барномаҳои гуногун ва ҳамзамон ташкили ҳама гуна чорабиниҳои фарҳангӣ мебошад. прокурори шаҳри Панҷакен Искандар Раҳматзода изҳор дошт, ки мо дар соли фархундаи 30-ин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон эълон шудани соли равон ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ дар заминаи нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон дастури супоришҳое, ки аз тарафи пешвои миллат зимни суханрониҳои пурмуҳтаво сафарҳои корӣ ба вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои кишвар анҷом доданд, тасмим гирифтем, ки мардумро бо маърифати ҳуқуқӣ ва маърифати давлату давлатдорӣ ошно созем. дар ин раванд прокурори шаҳри Панҷакен Искандар Раҳматзода аз ҳозирин хоҳиш намуд, ки мо бояд қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак ва дигар қонунҳоеро, ки ба рушди ҷомеа мусоидат мекунанд, ҳаматарафа омӯзем. дар тарғиби онҳо саҳми арзандаи хешро гузорем ва ҷашни фархунда 30-ин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як ифтихори ватандорӣ истиқбол гирифта, барои вусъати корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хуррамгардонӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми ҷаҳду талошҳои хешро равона созем. дар хотимаи ин мулоқот муовини раиси шаҳри Панҷакен Мурод Шукрзода барои ташкили чунин мулоқоту суҳбатҳо ба прокурори шаҳри Панҷакен Искандар Раҳматзода арзи сипос кард ва таъкид намуд, ки аҳли фарҳанги шаҳри Панҷакен дар татбиқи чорабиниҳои соли маърифати ҳуқуқӣ саҳми арзандаи хешро мегузоранд. гузориши Аббос Ҳамросода ва Шаҳбоз Қурбонов. бинандагони гиромӣ, дар парҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво шинос мекунем. таваҷҷӯҳ намоед. дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 23 октябри соли равон боридани боронҳо дар назар аст. ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар водиҳо бориши борон дар баландиҳои зиёда аз 2500 метр борону барф пешбинӣ мешавад. дар навбати худ агентии обу ҳавошиносии кишвар огоҳ мекунад, ки шабонарӯзҳои наздик дар ҷумҳурӣ ҳавои ноустувор дар назар буда, дар баъзе минтақаҳои ноҳияи тобии ҷумҳурӣ ва ғарби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боришоти бошиддат ва пасшавии ҳарорати рӯзонаи ҳаво дар водиҳо то 10-12 дараҷа хунук дар назар аст. агентии обу ҳавошиносии кишвар хабар медиҳад, ки аз санаи 23 то 27 октябри соли равон дар кишвар ҳарорат то 1 дараҷа паст фаромада, боронҳои пайдарпай дар назар аст. аз 28 то 30 октябр ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. бо сабаби ба амал омадани боришот дар минтақаҳои кӯҳию доманакӯҳии ҷумҳурӣ сар задани зуҳуроти сел аз эҳтимол дур нест. гуфта мешавад, борон ва шамоли босуръат метавонад ба ҳодисаҳои зиёд шудани садамаҳои нақлиётӣ дар шоҳроҳҳо, махсусан дар қитъаҳои кӯҳӣ ва роҳҳои кӯҳӣ, вайрон шудани пулҳо, обхезӣ ва дар натиҷа маҳдуд шудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт боис гардад. ҳамчунин эҳтимоли зери об мондани маҳалҳои аҳолинишин аз оби боронҳои шадид дар сурати аз ҷӯву заҳбурҳо берун шудани об, эҳтимоли обхезӣ дар қитъаҳои алоҳидаи роҳҳо, минтақаҳои пастхамид дар натиҷаи сели шадиди тӯфон, баланд шудани сатҳи оби дарёҳои хурд, зери об мондани хоҷагиҳо, роҳҳо, заминҳои кишоварзӣ ва иморатҳои ёрирасон вуҷуд дорад, омадааст дар хабар.
кумита ба хотири ҳифзи хонаҳо ва қитъаҳои назди ҳавлигӣ аз оқибатҳои сел аз аҳолӣ хоҳиш мекунад ки ҷойборҳои назди ҳавливу масканҳои худ ва селроҳаҳоро аз ҳар гуна хасу хошоку сангу хок тоза кунанд. илова бар ин ҳушдор дода мешавад ки ҳавои номусоид метавонад боиси осеб дидани ноқилҳои барқ, афтидани дарахтон, осеб дидани боми хонаҳо, сутуни рекламҳои судниҳот гардад. аз ин рӯ ҳангоми дар берун будан қоидаҳои бехатарӣ бояд ҷиддӣ риоя шаванд. қоидаҳои оддитарини бехатарии шахсиро риоя намуда аз сайру гашт дар кӯҳистон, ҷамъоварии ҳезум ва дигар зироатҳои кишоварзӣ ки дар манотиқи кӯҳистонӣ мерӯянд худдорӣ намоед, даъват мекунад кумита аз аҳолӣ. ҳамчунин аз шаҳрвандон даъват карда мешавад ки ҳангоми истифода аз роҳҳои кӯҳӣ эҳтиёткор бошанд, воситаҳои нақлиёти худро ба сафар аз қабл омода созанд ва то ҳадди имкон аз рафтан ба минтақаҳои хатарнок худдорӣ намоянд. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.